Late nambat 133. Sanggam pumkhat hihna. Tang khatna, en un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhop uh ciangun bangzahin hoihin nuam ahi hiam. Tang nihna, tua in a pumpi a puanpi gawngkawl tunga a luang khamulkai suk zui-a, Aaron khamulkai suk zui-a a tak suk, a luang suk sathau manpha tawh kibang hi. Tang thumna, tua in Zion mualte tunga a kia Hermon mual pana daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cihleh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi. Late nambat 133, tang 1 pan tang 3. Sanggam bangin mite pumkhat suahin a tutkhop ciangun. Hih Late le John a lian 17 in a gen uh kha thuthuk kibang hi. Jesu in a nungzuite ki-it in siangtho in a kipumkhat nadingun thu ngetsak hi. Amaute sungah kikhemna, mawhna le huaihamnate a om leh Kha Siangtho in na sem thei lo ding cih Jesu in thei hi. Korin masa a lian 1 a neu 10 pan 13, a lian 3 a neu 1 pan 3 sim in. Pasian it vengvangin khat le khat ki-it a, Pasian kammal tawh siangtho nuntaknate in Pasian tawh kinaih zawkna le ama sathau nilhna hong pia ding hi. John a lian 17 a neu 21, Ephesians a lian 4 a neu 3 hilhcianna tom sim in.